À une enfant taciturne de Auguste Villiers de l'Isle-Adam, enregistré pour LibriVox.org. À une enfant taciturne. J'ai perdu la forêt, la plaine et les vrais avrils d'autrefois. Donne tes lèvres, leur haleine, ce sera le souffle des bois. J'ai perdu l'océan morose, son deuil, ses vagues, ses échos. Dis-moi n'importe quelle chose, ce sera la rumeur des flots. Sans repos, sans ombre amicale, front lourd, sous le soleil, je fuis. Oh, cache-moi dans ton sein pâle, ce sera le calme des nuits. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen-Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. À la rivière du Loir, de Pierre de Ronsard, enregistré pour LibriVox.org. À la rivière du Loir. Réponds-moi, méchant Loir, me rends-tu seul loyer pour avoir tant chanté ta gloire et ta louange? As-tu osé, barbare, au milieu de ta fange, renversant mon bateau, sous tes flots m'envoyer? Si ma plume eût daigné seulement employer 6 vers à célébrer quelque autre fleuve étrange, quiconque soit celui, fût-ce le Nil ou Gange, le Danube ou le Rhin, ne m'eût voulu noyer. Pindare, tu mentais, l'eau n'est pas la meilleure de tous les éléments, la terre est la plus sûre, qui de son large sein tant de bien nous départ. Ô fleuve Stygieux, descente achérontide, tu m'as voulu noyer de ton chantre homicide, pour te vanter le fleuve où se noya Ronsard. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Beaux et grands bâtiments de François de Malherbe, enregistré pour LibriVox.org. Beaux et grands bâtiments d'éternelle structure, superbes de matière et d'ouvrages divers, où le plus digne roi qui soit en l'univers au miracle de l'art fait céder la nature, beaux parcs et beaux jardins qui dans votre clôture avaient toujours des fleurs et des ombrages verts, non sans quelques démons qui défendent aux hivers d'en effacer jamais l'agréable peinture, lieux qui donnez au cœur tant d'aimables désirs, bois, fontaines, canaux, si parmi vos plaisirs mon humeur est chagrine et mon visage triste, ce n'est point qu'en effet vous n'ayez des appas, mais quoi que vous ayez, vous n'avez point Caliste. Et moi, je ne vois rien, quand je ne la vois pas. Fin du poème. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Ces marbres que sans bruit la vétusté dénude, de Robert de Montesquieu, enregistré pour LibriVox.org. Ces marbres que sans bruit la vétusté dénude, lui rendent telle sa robe, et de pire leur chair. Moi-même j'en ai vu plus d'un qui me fut cher, céder languissamment au coup de l'hiver rude. À tort Vénus défend d'un doigt vainement prude des seins aménuisés par les baisers de l'air, car tout ce qui faisait leur gloire dans l'éther, le temps, pierre par pierre, à chacun d'eux l'élude. Dans un geste que rend inutile un envol, tous attestent ce dont ils déplorent le vol. L'un regrette son front, l'autre pleure son sexe. Mais, pour montrer de tout le seul amour vainqueur, à ce Dieu dont l'air fit un squelette qu'il vexe, la rouille, sur son flanc, linéamente un cœur. Fin du poème, enregistré par Sonia. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Elle avait pris ce pli de Victor Hugo, enregistré pour LibriVox.org. Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin,
de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour, mon petit père ». Prenait ma plume, ouvrait mes livres, s'asseyait sur mon lit, dérangeait mes papiers et riait. Puis soudain s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue, et tout en écrivant parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle et qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout, à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère, tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu, et dire qu'elle est morte. Hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux si j'avais en partant vu quelque ombre en ses yeux. Fin du poème, enregistré par Laure. Cet enregistrement fait partie du domaine public. La grenouille qui veut se faire aussi grosse que le bœuf, de Jean de La Fontaine, enregistré pour LibriVox.org. Une grenouille vit un bœuf qui lui sembla de belle taille. Elle, qui n'était pas grosse en tout comme un œuf, envieuse, s'étend et s'enfle et se travaille pour égaler l'animal en grosseur, disant « Regardez bien ma sœur, et ça c'est, dites-moi, n'y suis-je point encore ?» Nenni. Mais voici donc. Point du tout. Mais voilà. Vous n'en approchez point. La chétive pécore s'enfla si bien qu'elle creva. Le monde est plein de gens qui ne sont pas plus sages. Tout bourgeois veut bâtir comme les grands seigneurs. Tout prince a des ambassadeurs. Tout marquis veut avoir des pages. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public. Les 3 toc-toc de Maurice Rollina. Enregistré pour LibriVox.org. Toc-toc. L'homme prêtant l'oreille, hache en main, guettant scélérat, dit « Qui est là ?»« Moi !» La vieille entra. D'un coup, il abattit la vieille. Depuis, hanté par les alarmes, il s'est enfermé dans sa maison. Toc-toc. L'homme, avec un frisson, demanda « Qui est là ?»« Les gendarmes !» Un peu plus tard, à l'aube fine, « Toc-toc !» Il se tut, sachant trop qu'alors, c'était bien le bourreau qui venait pour la guillotine. Fin du poème. Enregistré par Linda Olsen Freitag, Los Angeles. Cet enregistrement fait partie du domaine public.